Góðan daginn. Bergdís Hanna Seyfusdóttir heiti ég og kennitala mín er 1307012720. Ég skil ekki mitt. Og ég ætla að kenna verkefni 6 og þeir sjúkdómar sem ég valdi í verkefni 6 kafla 9 hringrás hjartabilun og bráðhvítblæði. Hjartabilun getur verið áunnin sjúkdómur eða meðfæddur galli, en birtingarmynd hjartabilunar getur annaðhvort komið fram í sjálfu hjartaloku eða í sjálfum hjartavöðva. Hjartabilun skiptist í nokkra flokka, annaðhvort hægri eða vinstri bilun í hjartanu, en oftast kemur hún þó fram báðum megin samtímis. Í hægri hjartabilun eru helstu einkenni að aukinn vökvi safnast í vefi og myndar bjúg bæði í innri líffærum, meltingu, lifur og útlimum. Þegar þessi bjúgur myndast er hætta á stíflu eða fyrirstöðu sem veldur því að dregur úr vinnslu þessara innri líffæra. Þá koma fram einkenni eins og aukinn þrýstingur í húð, aukinn gulur litur á húð, þreyta og prótín í þvagi. Í vinstri hjartabilun síast vökvi út úr æðum og út í lungað og veldur lungnabjúg. Helstu einkenni þess eru mæði, brjóstverkur, astmaeinkenni, uppgangur, hringla, aukin sýkingarhætta í lungum og bláleitur húðlitur. Orsakir. Helstu orsakir hjartabilunar eru að þær afkastgeta hjartans minnkar. Það nær ekki að dæla nægu magni af blóði sem leiðir til þess að virkni hjartans skerðist verulega. Eftir að blóðið hefur farið hringrás líkamans og framkvæmt loftskiptið safnast óeðlilega mikið blóð fyrir í bláæðum. Í hægri hjartabilun verður aukin blóðsöfnun í holæð sem flytur blóð frá líkamanum og veldur truflun á útflæði úr hægri slegli. Hægri hjartabilun er talin stafa af hjartavöðvabólgu eða bilun í hægri hjartaloku. Vinstri hjartabilun orsakast af blóðsöfnun í lungabláæðum sem flytja blóð frá lunga til vinstri gáttar og veldur truflun á útflæði. Þetta er yfirleitt talið tengjast kransæðaþrengingum í bilun í vinstri hjartalokum og eða háþrýstingi. Meðferðarmöguleikar. Hjartabilun þarfnast sérhæfðar meðferðar hjá sérfræðingum í hjartalækningum. Ef sjúkdómurinn er samhliða öðrum sjúkdómum getur verið aukin áhætta á erfiðleikum í meðferð. En ef sjúkdómurinn greinast á réttum tíma er hann talinn hættu minni, sérstaklega ef hann er meðhöndlaður strax í upphafi. Bráðhvítblæði. Bráðhvítblæði er hættulegt og algengt og einkennist af því að óeðlilega hvítar frumur safnast fyrir í beinmergsholu. Eitt af afbrigðum hvítblæðis er afbrigðilegur mergvöxtur eða myelodysplasía, þar sem gallaðar og afbrigðilegar frumur byrja að skipta sér hratt og leggjast að umhverfis beinmergs og trufla blóðflögur og nýmynduð rauð korn. Frumurnar fara síðan úr beinmerg og geta laskað frumur og ráðist inn í milta, eitla og lifur. Einkenni hvítblæðis koma oft fram mjög skyndilega. Algeng einkenni eru blæðingar, aukin smitnæmni, marblettir, blóðleysi og magnleysi. Einnig er hætta á aukinni smitnæmni vegna þess að ónæmiskerfið veikist. Orsakir bráðahvítblæði. Bráðahvítblæði er algengast hjá börnum á aldrinum 3 til 6 ára og
og tíðnin er hærri hjá drengjum en stúlkum. Oftast er talið að 10 til 11 börn greinast á ári. Ekki er fullkomlega vita hvað veldur bráðahvítblæði og orsakir geta verið margþættir. Talið er að löskun geti tengst meðal annars segulgeislun, kjarnorkugeislun, lyfjanotkun, móður á meðgöngu, veirusýkingum, atvinnuforeldra vinna við mengun. Meðferðarmöguleikarnir. Meðferðin felst helst í lyfjameðferð með sérhæfðum frumueyðandi lyfjum, ígræðslu beinmergs og eða geislameðferð. Batahorfur eru taldar góðar og 2/3 einstaklingar ná bata eða læknast með hefðbundnu lyfjameðferðum. Það sem er líkt með hjartabilun og bráðahvítblæði má segja að bæði sjúkdómar hafa áhrif á blóðrásarkerfið og geta líka haft áhrif á ýmis innri líffæri í líkamanum. Þrátt fyrir að þeir séu ólíkir að uppruna og að eðli eru þeir báðir alvarlegir sjúkdómar sem þarf að fylgjast vel með. En sem betur fer eru þeir meðhöndlanlegir með réttri meðferð og eftirfylgd. Það sem er ólíkt með þeim er að hjartabilun þróast í lengri tíma en bráðahvítblæði dregur nafn sitt af því að það þróast hratt. Takk fyrir mig. Og hérna eru heimildirnar. Sem ekki mikið, ég nota aðalega bara bókina.